Hello, mga ka-Waraynon. So, for today's video, in aga-aga pa la, nagmamata na ako para makapagluto hin akon igbabaligya. So, an akon ngay-an lulutuon is maghihimo ako hin popcorn. Kay amo kasi an mga ayon han mga kabataan. Kaya nga, nagluluto ako para gihap ako makakwarta ngan syempre, para gihap magkaada ako hin balunon ha eskwelahan. So, ginhihimo ko iton, kakatapos ko lutuon, ginpuputos-putos ko iton, ngan nagtitimpla gihap ako hin palamig para gihap magkaada hin padis. Then, actually, damo pa iton tak ginhihimo kapag ka hilabat ak oras. Kay syempre, nakadto pa man liwat ako ha uma kay nabulig pa man ako pagkiwa kan Papa. Bisan kun makapoy hin duro, giniilob ko na la. Actually, makuri gad hiya dunganon kay makapoy gud man. Pero bagan worth it man gihap hiya dara kay nakakabulig ka tim kag-anak. Then, syempre, mare-realize mo iton gihap na para gihap iton ha imo nga di dapat kita permi nga matapod hit aton kag-anak, lalo na yana nga makuri ha financially. So, dapat kita nga mga anak, in maghihimo gihap kita hin pamaagi para makabulig ha ira. So, amo la ngay-an adto, mga ka-Waraynon. Comment, like, and share, and pa-follow na la po. Damo nga salamat. Bye-bye!